Sang Yang Mahita. Dami ni di batana sumurun sen saluhu na roha imana mangaramuti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita saluhu na tabigi mahatani di batadihita imana tersura di Markus bidualu ayat 27 satu ayat 30 tangiho kamu mahatani di batam. Dungi borha ma Jesus rap dohot sisianna tu akka huta mardonokon Kaisaria Piliping. Jala di tonga dalan di sukun ma akka sisianna nin nama isi doahu di dok kalak. Jadi dia lusina sida maibana si Johannes padidi do di dok kalak. Na deba madok si Elia. Na asing muse sahalak sian akka panurangido. Dungi di sukun ibana mana sida yamu ise maahu di dok kamu. Jadi dia lusi si Petrus ma ibana Kristus idohon. Gabi di popai mana sida unang di pabobua ibana tuhalak. Ido sahana. Hurian itu hatana hina kolongan di bagasan Yesus Kristus. Adong do padohan nama dok kenal maka sayang, tak kenal maka tak sayang. Namar lapata doi rikok do adong panadayon nama setakas asalam tudinggan na akaparsoran. Diturpuko takas do di suku Jesus akasisian na bohado panadayon na sida di iba na marhite padohan. Ise do anak ni jolmei di do kalak. Meragam do alus na sida. Adong nama dok si Johannes padidi si Elia manang sahala panurang nian patak panurangi. Di patak kastis do muse suku-sukun itu sisiani. Ihamu isi do ahu di do kamu. Takas do dalu si Petrus madok Kristus. Na pinarbaga-baga do anak ni di patak na mangulu panadayon dohot natakas manada ima di panadayon ni si Petrus. Manada Jesus dang say holan dihata alay na takas marhite hapur siyaon doho pabehinan asalam takas magudang ima nanay paturangon ni turpu taon. Molo tajahan i turpukon buasa pola di suku Jesus lupe akasisian na taringo padirion na. Hape nang liling dunia na sida sayrap. Jalanunga gurang di pawotohodo di patadaw Jesus diri na to akasisian na. Toho tutu nang songoni Jesus maradopun sisian na. Ala di bagasan saluhu na adong sitong dupe. Pagkatidak ko ni sisiani di Jesus baik tulis sa diri nang marupun akahalat na torop. Terlumo bima naing bongotan ni nasida. Ima Kaisaria Pilipi manang sadahutan naninganan ni halak na sumana dari bata. Manang halak kapir. Na pinajongjong ni si Pilipus songon parsodbahan na to Kaisar. Asa mangarade nasida mangadupi akka namasa dihi. Jala asa unang ganggurohan nasida mida Jesus dungsa nasida. Jala marsaur nasida dihutay. Suku-suku nima isi doahu di dok kalak. Ihamu isi doahu di dok kamu. Dua bentuk suku-suku na pinasa ni Jesus tusianna. Alus na parjulu dang pola ditanggapi Jesus. Alai alus na padua hundung di alus si Petrus Kristus idho. Gabi adong ma alus ni Jesus sian alusi di woto Jesus ma akka sisianna nasitong olo marsiajar tu Jesus. Saliring nasi darap sa perdalanan. Jalanunga bimanadam. Molo dung ditada nasida Jesus, ditada nasida manang debata naong marsulu Jesus. Ihu ni muse dang di halamu Jesus akasisian nang makatidak kon nasala taring tu Jesus. Ala perdalanan tugul kata manang tuhamat yani neng sahat nama laus ido nian rohani Jesus mabigi alus ni si Petrusin. Alai diorai asa unang di buah-buah. Dang na solomoro ni Jesus di buah taring tuha diro ni Jesus mardopun akahalak. Alai naing do totong songon akasisianna
akan atorpi boto taringo tu Yesus sian akka perniulan manang pengajarion manang parjamita nang akka tadda nabinane dang sian napina buah-buah asa unang besongon halap parise na mangido katadda sian ibana ido na tidak di ayat 21 ayat 20 lapatan na siala naung dia Yesus naung adong pangatusin si siani taringo tu hadiryo na di paboto humma manung nasungod dia ma nanay serupa ni Yesus diari na mangihut taringo tu hamatian na laos dalan na mapersangapi amana na dibanu kicangi ia anak ni jolmai nekosah do tu hamatian na mangihut dia tidak si Petrus ma na Mesias na siya dibatado ibana dioray Yesus do na sida mamaritahon tu siton na torop ro tu hatta Yesus tu portibion nalaho manggonop pun aha naung disurakon di pada narubi di pawoto Yesus do diri na songon nani do nip na di pada narubi sada sian guar ni Mesias di pada narubi di patubigos Daniel ima anak ni jolmai laos ido dipakai Yesus na tidurna tu diri na sadiring di pa boto Yesus do to kasisian na aha naik kon sipatu paon ni jolma na manghut ton ibana na parjuru ikut di suara hudu dirina jala tuhon na do silang jala dihutun ibana ma Yesus molo dihutun Yesus namar lapatan may dang gurudok tabi namasa di bagasan gulut alay gurudok ni tuhatta nama Yesus pero tu portibio dang nalaho mangulaho lomo rohana alay lomo ni rohani amana namar suru ibana do akka halak nang masoda hudirina do halak na manu silang na ia silang ni Tuhan Yesus ima lomo ni rohani di batado ala ni silangi tatu ma akka mauloni ala tutong lomo ni batam akka halak nang masoda hudirina jala hal nang manu silang akka halak ni sawata songoni do tutu na mangitu Yesus di bagasan ngoluna alani adong dosa ada suku-suku na perlu alus hatta takas do taboto aha masilang naik kontu kota saliling mangulu kita di samping ni di bawah tu hatta do tu hita asa takas di bagasar hatta ia halak na giot pada hosana malah gabi magu do hosana alai ise na masuda hosana malah gabi dapotan do hosana namar lapatan may halak na makarikot ngulu na dihasyanganon gabi agwad do ibana di hanguluan na sudah alay molo di sudah ngulu na di portibio dapota do ibana di hanguluan na sanliling na anggi matakas dihitai saluhu na dia makadongan di patuluhon sisianido tanggapan na sida tuaka perkembangan di tonga-tonga ni masyarakat di boto do perkembangan di tanggapan taringot tu Yesus ala di suku Yesus donasi damse ima taringot tu pendengon ni hapursiaon di pendengar persana soni dia tidak kon ni dongan na pendengon ternyata dang adong do petiki rumusan bersama isi do Yesus dia sida ala ni ma si Petrus itu pukon manidangion hapursiaon sasahalak do api di dok Kristus Mesias raja nabi berbagai-bagai do anak ni di batamangulu adong rumusan ni hapor siyang pandangon si Petrus taringot tu ibana ima Kristus raja na pinarbaga-baga doan di bata umar rumusan na parjulu panidangion ni hapor siyang pandangon si Petrus so patuluhon na adong do pertumbuhan iman dia kasisyanin lam takas panadoni di Yesus ya Yesus ima Mesias nalahu paluahon portibiosian parhatobanan ni sibulis do dosain manada do mangitu Yesus tung masay takas do alani haporsiaon ima dada alani mudar manang alani daging manang alani akka ulawan perdagion do permudar manang alani akka ulawan na bersifat lahiriah alai haporsiaon nama gurang ima alani da di damang do di banagi cangido marhidna to mangion hatana do tubuh haporsiaon asasian na to mangion do roh haporsiaon ia panayoni sian hatani Kristus do Rom 10 ayat 10.
Di baga sa kaporsyaon na lamagurang do di pajongjong huria di Portibion. Huria na masaitugu na sotar hutur ni manang ise, jala na sotar gugat ni manang ise. Ay huriai ido hapataran ni pamatang ni Kristus ay batu mama do huriai. Alani ini dituntut dosian hita boha hita membangun hasada ni huriai. Asama perbue haporsyaon jala lamagurang songon batu mamak nahot natugu nasutalu bahinon ni harbangan benotoro. Di baga sa kaporsyaon na lamagurang ido di Leon Juan Solaho manguhumi mga sahon guwari di bata di Portibion. Alin dia makadong sa haporsyaon lam tapagomos makatidakon ia Jesus ima Mesias anak di bata ujahan ni huri. Unang adong ganggu ni roha di hita laho makatidakon Jesus raja ni huri mamaritahon barita na uli. Lam tugu marhaporsyaon jala lam margugu Portibion asa lam marsinod dang mahita. Gabe lam pasu-pasu tunah humadiang. Hajong-jongan ni huria di Portibion ikut patuluhon lam magurang martubur ganup ari. Ikon lam tabba bilangan na porsia, tabba bilangan ni perminggu, tabba bilangan ni punguan, tabba bilangan ni pilihan, tabba gurang ni kegiatan lam tabba hatawon ni ruas mangulahon perpanyangon permingguan ulau parasyon saluhu na ibuy di bahinota tola ukur ni dalam takas panadaw na sida di Yesus Kristus Tuhatay. Gereja akan semakin kuat bila jemaat semakin banyak yang berbuah dan menyaksikan imannya dalam semua aspek kehidupan. Lam marsanga maribata ima panadaw na takas di hita isido Jesus di dok kalak isido diahu di dok kamu tarespom may marhiti pangula konotta pakatidak konotta di bartanauli ay donganan ni di batado hita mangula kuni di batado sipalua na manotong rodi saliling nililing na. Amen martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami para sirohan na sumurung di hami gugu Tuhan laho takas makatidakun kuar munabadi. Amen.